Oke guys, kita jumpa lagi di channel Junianto Safi'i. Kali ini kita akan mengadakan penebaran bibit ikan nila yang jumlahnya kurang lebih itu 50.000 bibit ikan nila ya. Ya, ini adalah kerjasama antara pemerintah Desa Bulakan dengan komunitas mancing Suman Jaga Kali, Suka Mancing dan Jaga Kali. Ya kan guys, ini adalah persiapan kita dan bibit yang kita dapat itu dari Dinas Perikanan Jawa Tengah, khususnya di daerah Kabupaten Pemalang. Dan alhamdulillah komunitas mancing bersama dengan pemerintah desa dapat bibit kurang lebih 50.000 bibit ikan nila yang rencananya akan disebar di seluruh sungai di Desa Bulakan, Kecamatan Belik, Kabupaten Pemalang. Setelah kami tadi melaksanakan bersih sungai, ya di bersih sungai seluruh Desa Bulakan sudah dibersihkan. Lalu kita langsung mengadakan penebaran bibit lah. Ini adalah prosesi pengawutan bibit ke titik utama penebaran bibit kita, yaitu di Bendungan Royom di Bulakan Timur. Ya, ini bendungannya luar biasa lebarnya. Dan ini di titik ini kita menebar bibit ikan nilainya kurang lebih ada 20.000 ekor karena ini adalah titik utamanya. 20.000 ekor dari keseluruhan kita sebar di sini. Mengingat ini adalah lokasi bendungan yang terluas dan rencananya akan dijadikan destinasi wisata. Dalam kegiatan ini kita mengambil tema namanya Susi Pekan, Sungai Bersih Penuh Ikan ya. Susi Pekan, dan ini adalah Bendungan Royom, titik utama kita. Dan di sini kita sebar bibit ikan nilainya kurang lebih 20.000 ekor ya. Ini kita melakukan penebaran bibit ikan. Nah, ini cara penebaran bibit ikan yang bagus itu dibuka, dimasukkan ke air dulu ya, biar suhunya ikan menyesuaikan suhu airnya. Setelah itu dibuka dan jangan dituang langsung ya, biarkan ikannya keluar sendiri. Jadi dengan demikian ikan langsung dapat beradaptasi dengan suhu air yang akan ditempati nantinya ya. Ya. Ini kita udah melakukan proses penebaran bibit ikan nila di titik pertama kita, dan rencananya itu nanti kita sebar di seluruh desa di seluruh sungai yang ada di Desa Bulakan, Kecamatan Belik, Kabupaten Pemalang ya. Kita dari komunitas mancing Suman Jaga Kali. Yaitu bibit sudah bisa kita lihat pada keluar sendiri, tidak dituang langsung ya. Keluar sendiri. Dan mudah-mudahan nanti bisa besar dan bisa beranak pinak dan menjadi penuh sungainya ya. Karena kami dari komunitas mancing Suman Jaga Kali bercita-cita agar sungainya itu penuh ikan, dan bagi masyarakat untuk bijak dalam menangkap ikannya cukup menggunakan kail saja, jangan dijala, jangan diobat, apalagi disetrum ya Mas ya, itu berbahaya karena juga ada undang-undang hukumnya. Nanti kena hukuman kalau menggunakan alat penangkap ikan yang merusak ekosistem air ya. Ya, ini bendungan royomnya luar biasa lebarnya. Nah, itu kan sudah dilakukan di titik pertama ya, bendungan royom yang berada di Bulakan Timur ya. Nah, ini sekarang penebaran bibit ikan di sumber mata air utama Bulakan ini. Ini namanya
mata air Bulakan ya, berlokasi di lokasi wana wisata Batur, Candi Batur ya, Desa Bulakan yang banyak monyetnya ya. Ya, mudah-mudahan karena ini adalah sumber mata air pertama di Desa Bulakan, dengan disebarnya bibit ikan di sini, otomatis dengan harapan yang besar bibit bisa tersebar ke seluruh sungai yang ada di bawahnya. Lihat kan, airnya jernih banget sesuai dengan tema kita, Sushi Pekan, sungai bersih, banyak ikan ya. Ya tetap kita harus saling menjaga lingkungan ekosistemnya, jangan menggunakan peralatan yang merusak ekosistem dalam menangkap ikan ya. Cukup dengan kail saja karena kita adalah komunitas mancing mania, Suman Jaga Kali ya. Luar biasa ya. Dan yang lainnya itu disebar di sumber mata air ataupun bendungan-bendungan yang ada di Desa Bulakan. Mudah-mudahan bermanfaat dan akan berkesinambungan nantinya. Mantap.